peue nyang ka lheueh peugah bunoe kheun, bahwa tanyoe nyoe adalah hamba-hamba Allah nyang neutakdir lé Allah untuk saat nyoe nyang mengisi bumi untuk tajalani kehidupan. Dang-dang tatinggalkan, tabelakangi dunia nyoe untuk seulama-lama jih. Maka Allah neuciptakan, neutakdir bermacam takdir, khusus jih terhadap manusia dalam bermacam bentuk status kehidupan. Na ureuëng susah, na ureuëng seunang, na ureuëng kaya, na ureuëng gasien. Nyan bandum-bandum takdir Allah, tapi dalam takdir Allah na cobaan bagi tanyoe manusia, na ujian bagi geutanyoe. Allah neupeugét kafé, neuujoe ureuëng meuiman untuk mengajak ureuëng nyan supaya beriman. Allah neupeugét ureuëng miskin iéleumé, yaitu jahil, supaya neuuji keu ureuëng nyang ka neubri iéleumé sibagai teumpat geuinfak iéleumé. Neupeugét ureuëng gasien untuk neuuji ureuëng kaya untuk teumpat geuinfak harta. Jadi, peue mantong nyang na bak geutanyoe nyan amanah Allah, harus kelola dengan baik. Ureuëng nyang na keudeh susah, hana harta, nyan amanah Allah nyan. Harus kelola udeb nyang miskin nyoe dengan cara nyang baik. Maka lam agama neuatô mandum, na iéleumé mandum. Pakiban tata cara tajalani kehidupan nyoe. Maka lam hal nyan, dalam rangka penyerahan rumoh, hal nyang paleng penting dan neusampaikan, mari tabersikap udeb nyoe beulagée neuyue lé Allah, supaya menjadi keberuntungan. Miskin secara pandangan dunia memang sangat memprihatinkan, tetapi secara pandangan akhirat adalah kelebihan apabila mampu dihadapi dengan kesabaran. Bagi ureuëng gasien, tanyoe nyang teukeudi lé Allah miskin harta, nyoe na rumus-rumus syariat, aturan-aturan syariat, pakiban takelola kondisi. Ha, nyan peureulée iéleumé cit. Bagi ureuëng nyang na nikmat Allah, juga na aturan-aturan agama nyang peureulée kiban takelola ata nyan. Meunyoe salah-salah taatur, nyang nikmat menjadi azab. Maka, di Imam An-Nawawi peugah di dalam kitab, ureuëng gasien nyang gét leubeh neucintai lé Allah ketimbang ureuëng kaya nyang baik. Miskin adalah kelebihan sebenarnya. Pajan jih bersebuah kelebihan apabila dapat dikelola secara baik, yaitu dengan kesabaran. Maka parah meurunoe iéleumé dengan nyan. Hana mengeluh, hana menyalahkan siapa-siapa, ridha qada qadar Allah, sabar di atas beban, nyan akan merubah menjadi fahla besar, artinya menjadi nilai amal. Maka Umar bin Abdul Aziz, apabila sidroe ureuëng na nikmat geubri lé Allah, tiba-tiba geucabot nikmat nyan deungon musibah. Teutapi neubi bak geuhnyan taufik keusabaran. Nyan nyang neugantoe lé Allah keusabaran nyan jauh leubeh beurharga keutimbang nikmat nyang neucabot. Artinya, nilai kesabaran itu jauh lebih berharga. Maka, ndak apa-apa krisis harta kalau tidak krisis kesabaran. Tidak apa-apa Kalau punya harta, punya nikmat, asal tidak krisis syukur. Nikmat apabila diiringi dengan syukur, maka akan bertambah. "Wala in syakartum la azidannakum." Musibah, cobaan, apabila diiringi dengan kesabaran, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Semuanya tidak rugi. Maka lam hal nyan, lam Islam itu, saboh hal akhlak nyang geubangon keu ureuëng beuiman adalah hubbul masakin, menyintai dan menyayangi orang miskin, bukan memandang hina. Ha. Tetapi ureuëng nyan tetap mulia di sisi Allah. Sehingga singoh uroe akhirat, ureuëng gasien nyang gét nyan 500 thon leubeh awai masôk syurga keutimbang ngon ureuëng kaya nyang gét. Maka geupeugah, meunyoe taneuk piléh, pilihan nyang paleng gét peue? Tanyoe kan nyang tapiléh biasa nyang terbaik kan? Nyang paleng terbaik seubeuna jih miskin. Miskin. Tapi pajan jih terbaik? Apabila sanggup sabar. Singoh 500 thon leubeh awai tamong syurga. Tetapi nyang terbaik nyoe belum tentu layak. Belum tentu layak. Terbaik yang tidak layak itu tidak menjadi tidak baik. Tanyoe watée geubri cobaan han ék tasaba, nyan jeuet keu racôn. Nyan leubeh gét bék. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neupeuudeb lôn lam keulompok ureuëng gasien, neupeumaté lôn sajan ureuëng gasien, neubangkét pih sajan ureuëng gasien." Tanyoe na meunan tameudoa? Ada dah. Cikok dia meudoa meutamah rezeki, beukaya. Ya kan? Ha. Kon hanjeuet meudoa. Maka hinan etika tanyoe berdoa, geukheun nyan payah tafwid. Ya Allah, neubi lôn beumudah rezeki, meunyoe watée mudah rezeki nyan baik untuk lôn. Aslah. Meunyoe kira-kira gara-gara mudah rezeki hana baik, nyan ka keuh leubeh gét lagée nyang terbaik mantong, gét gasien mantong. Meunan jih nyang beutôi. Ha. Tapi biasa geutanyoe nyoe tameudoa kon nyang paleng baik, nyang terbaik. Seubeuna jih nyang terbaik keu gasien. Ya Allah, neubi lôn beugasien, asai gasien nyan beugét. Nyan leubeh gét doa meunan. Ha, keutimbang, "Ya Allah, neubi kaya, asai kaya beugét." Hai mandua jeuet. Nyang hanjeuet meudoa, "Ya Allah, ilôn neubi beukaya." Adak bah na gét beukaya cit. Nyan ka salah. Nyan ka tadikte Allah lé nyoe. Memaksa kehendak. Maka uroe nyoe agama hadir untuk menjawab ada. Hana peue-peue, gasien-gasien keudeh, asai akai gét. Keupeue kaya meunyoe akai brôk. Malah peugah kadang-kadang ngon tanyoe le harta jadi peuluang untuk maksiat. Sabab na modal. Ya. Boh taneuk meujudi, meunyoe hana modal, kiban tameujudi mah. Meu ureueng meu'en chip pih hana pulsa teuh. Ka leubeh gét bèk na pulsa. Dalam tameu'en judi. Man peue keupeue bak na raseuki, ka pangkai meu'en judi. Man ka rugoe. Ya kan? Maka trok bak Allah singoh uroe akhirat, taeu ureuëng gasien hinoe memang rendah. Tapi meunyoe geuhnyan kaya iman, kaya ilmu, kaya akhlak, itu calon-calon manusia hebat sebenarnya. Manusia yang hebat. Hebat phon ilée, tamong syeuruga tikan uroe beungoh. Ureuëng nyan. Sabab asoe syeuruga jih, nyan siuroe ju. Tamong kan? Ha, na tikan uroe beungoh, tikan uroe seupôt. Nyang gasien-gasien nyang gét-gét tikan uroe beungoh. Nyang kaya-kaya, tikan uroe seupôt. Siuroe ideh 1000 thon. Man tikan uroe beungoh kan beda 500 thon. Nyo kan? Gara-gara gasien 50 thon, 500 thon awai nikmati syurga. Korban inoe, inoe korban 50 thon. Laba singoh awai nikmati syurga, kon 100 thon, 500. Memang meunan, teupeugah gura-gura, memang lam agama lagée nyan. Maka ureuëng saleh-saleh, ya geuh watée na harta, nyoe peue kai droe, nyoe peue racon. Watée ka susah geuh, ya, alhamdulillah. Marhaban, syi'aris salihin. Selamat datang, wera. Nyan tanda-tanda, wera, atribut-atribut ureuëng nyang saleh. Sabab peugah ideh lé Nabi, nyang paleng le cobaan anbiya. Kemudian aulia. Kemudian ulama, kemudian amsal fa amsal. Itu manusia paling banyak cobaan dari Allah. Nah, maka, keunyan masalah, maka keupeue tabantu ureuëng susah nyan? Meudeh tapeugah nyan ureuëng nyan na keuleubihan nyan. Teungoh uroe akhirat le keu geuhnyan. Maka keupeue tabantu geuhnyan ma ureuëng seunang uroe akhirat? Ka geuyue bantu lé Allah. Dan salah ngon Allah meunyoe hana tapeuduli. Nyan harta nyang na bak jaroe geutanyoe ata Allah, bék tapike nyan ata droe mandum-mandum. Geujok lé Allah nyoe pat lôn jok harta keumudahan keu kah. Lheueh nyan geuyue teuk lé Allah. Hai, peurtama nyan na seudeukah wajéb jakeuet, nyang ka jok siat. Kon keu kah nyan. Nyan lôn titip bak kah, man ka bagi siat. Meunyoe jakeuet, nyan keuh ideh ju lil fuqara wal masakin. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin, sehingga mandum hak. Lheueh nyan, na nyang ka jok aju siat, teutapi hana peue-peue meunyoe hana ka jok. Tapi meunyoe ka jok, lôn bri pahala. Nyan tasunan-sunan. Geuneuk tatem peureumeun. Meunyoe hana tapeureumeun, ha, nyan tidak bersyukur. Inna azabi lasyadid. Azabku itu berat apabila tidak bersyukur. Pertama, tidak bersyukur, tidak melaksanakan perintah. Yang kedua, melakukan hal-hal yang terlarang nikmat Allah. Tanyoe nyang na rencana peuleumah-peuleumah bak ureuëng hana, nyan tujuan jih. Ha, tabloe bajée nyang bermerek tanyoe, taneuk peuleumah bak ureuëng han ék bloe, ka kalon lôn, ha. Nyan ka kufur nikmat, kon keunan geuyue. Ha. Kon ureuëng kaya nyoe peuleumah bak ureuëng gasien, bukan itu kehidupan orang beriman. Maka BMU nyan keunyoe dakwah nyoe. Man dakwah nyoe nyan seubeuna jih kon dakwah peugah podium seumeulot. Hari-hari lakukan nyoe. Ha, tapakat-pakat. Man peue tapakat, kan na neuyue lé Allah. Watée tapeugah haba, peugah haba lam rangka nyan. Lagée neupeugah lé Allah lam Al-Quran. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ha, ndak ada kebaikan di dalam komunikasi, dalam berbicara, dalam berinteraksi antara mereka. Illa man amara bisadaqah, kecuali di saat kita berbicara untuk mengajak orang lain bersedekah. au ma'rufin, atau saat tanyoe berbicara untuk menegakkan ma'ruf, membangun kebaikan-kebaikan, au islahin bainan nas, kita berbicara untuk memperbaiki, mengislah antara orang yang sedang berkonflik. Jadi hari-hari tanyoe tasyukuri lidah, taberbicara dalam konteks nyan, konteks ma'ruf, amar ma'ruf nahi mungkar, ajak orang berbuat baik, bersedekah, atau tapeugah haba meunyoe na ureuëng berkonflik, mupake, tapeudamé, nyan tutoe tanyoe. Bék seubalek jih. Seubalek jih, kon tajak ureuëng meuseudeukah, tajak ureuëng kriet. Asai kana, si kana tutoe tanyoe ureuëng inong meuseudeukah hana jadi lé. Ureuëng nyoe peugah BMU jak tameuseudeukah, ka jok laju kekeh han. Sehingga lheueh tadeungoe haba geuh nyan jadi lé. Nyan kon peurintah seudeukah, peurintah mubalek geuh nyan. Man cara peugah sagai beda-beda. Meunan cit tajak ureuëng bak keubaikan, si kana peundapat geuh nyan bék jadi. Atau watée geuh nyan meututoe ureuëng teungoh gét kai mupake. Nyan tutoe teubiet dia. Namimah, ghibah, fitnah. Ureuëng teungoh akur-akur suami isteri, lé deungoe tatutoe geutanyoe kai mupake dua hai deh. Pakon kudeungoe haba ureuëng jih mupake. Si jih peugah droen meunoe magoe. Ya. Jadi, peugah bak lakoe, peugah si jih kah meunoe lakoe ka geugui peurumoh. Meunan si ureuëng teungoh meusyedara, kawin mupake. Gara-gara tutoe. Maka nyoe keuh seubeuna jih, nyang inti jih, taduek-duek lé nyoe, ayo lheueh nyoe tarubah keuhidupan keu depan. Bék meukuboh-kuboh, ibabah, peugah nyoe peugah jih lam rangka upat gob. Hana meujeuet meukeubeuet pih. Ka meuseudeukah peugah bicara-bicara keubaikan. Nyoe pandai ureuëng silong, bicara tabantu nyan tabahai mantong, ka leubeh gét. Nyoe hana meupeue-peue pih bahai. Teuduek nyang peue bahai. Hai biasa nyang paleng mangat bahai, ya keu mupat. Nyang dalam lukét tuleueng geuh mangat. Ha, teuka stres geuh nyoe cara peuduek mangat refreshing, mangat peusegar ulée, mita keuleumahan ureuëng laén, mita upat teuh. Ha, ubé na soe gob geuyeueh mandum. Nyan budaya nyan robah deh. Nyan teukalon teuk lam media. Ilôn lôn kalon lé ikuti media sosial. Lôn eu teuk komentar-komentar manusia. Cara-cara berkomentar manusia, deuh mereka gagal akhlak, gagal ilmu etika berbicara. Pakon hana tapeurbaiki mantong? Hana soe didik cara peugah haba, hana soe didik cara memahami bahasa ureuëng laén. Idéh Allah peugah ateueh ureuëng dot, "Alladzina yastami'ul qaula wa yattabi'una ahsanah." Orang yang selalu mendengar perkataan, tetapi dia mengikuti yang baiknya, bukan mencari keburukannya untuk dikomentari. Watée na ureuëng geupakat seumayang, meudeuet bacut. Ya. Hai peue ka duek hai bui hai kajak seumayang keudeh. Nyai gobnyan hana gak pike keu bui jih nyang geucok jak seumayang. Tapi meunyoe ureuëng brok kon bui keu gob, kon gak seumayang, gak trom ureuëng peugah. Maka ureuëng nyang gak kan dia mengambil yang baiknya, ndak melihat yang buruknya. Malah meunyoe ureuëng brok nyang hana brok-brok bak mata geuh, gak-gak ipeugah lé gob geuh nyang deuh brok. Watée naseuhat lé gob. Nyan droe meunan hana gét ka, nyan tutoe droeneuh gasa dosa. Kon geupatéh geucok, alhamdulillah, ka neupeugah bak lôn, ka neupeuingat, terima kasih. Nyoe kot meungejek that droeneuh geuh. Teng soe gob. Inaseuhat bék leubeut. Nyan hana gét neupeugah haba. Meungejek that. Hai dah seumiké meunan, ureuëng meunan. Pakon gagal pikir geuh. Hana udeb akal sehat. Até hana gét. Maka peugah haba, ajak orang untuk berbuat baik. Itu profil orang beriman. Kita untuk beramal. "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Allah peugah lam Al-Quran, meunyoe tapeubuet atra saat nyoe tapeugah, ajak orang bersedekah, ajak orang bermakruf, memperbaiki antar sesama ureuëng berkonflik. Tutoe tanyoe, siapa yang berbuat demikian? Ha. Karena mencari ridha Allah, fasawfa yu'tihi ajran 'azima. Allah neujanji pahala yang besar. Rupa jih lidah nyoe bisa modal masuk ke syurga. Tinggai pakai-pakai lidah sagai. Ha, amara bisadakah. Kon droe geumeuseudeukah, meuseudeukah sipeubuet. Nyoe kon ajak ureuëng laén meuseudeukah. Ha, tajak-ajak aju, tapeugah aju meuseudeukah, meuseudeukah. Han hai, pokok jih nyoe ka lheueh ajak. Ha, bak tamupat. Karena ureuëng mupat nyan lagée ureuëng pajoh asoe. Tapajoh asoe syedara, jih ka jeuet ka maté, tayeuh hi. Ulôn nyoe mupat biasa meulikot ka hana soe, han jitoh bela droe ureuëng. Kan beureuséh lagée ureuëng ka maté tayeuh jeuet. Pajoh asoe. Nyoe pajoh sie leumo biasa, nyoe pajoh sie ureuëng. Ita nyoe ka sira jép kupi pi pajoh sie ureuëng. Sira pajoh mi pi pajoh sie ureuëng. Jadi keuneuk leumbut dumpeue-dumpeue pakai daging mandum. Daging manusia. Jih ureuëng teungoh jép-jép kupi nyan tanyong. Ha, neupakat jép kupi, jép kupi teungku, jeuet tapi bék pakai daging. Hai, beutôi. Asai ka jép kupi ka peugah keu gob. Asai ka pajoh mi ka peugah keu gob. Sabe-sabe dumpeue-dumpeue pakai daging. Kupi daging, mi daging, tapi daging ureuëng. Jadi akai nyan ka jeuet robah keudeh. Dan pakat robah. Kenapa nggak berbicara yang baik-baik? Ikut aja apa kata Rasul. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Katakan yang baik atau diam. Meunan mantong. Uroe nyoe hai tali lé, cara peugah haba nyang ma, teuleupah sakét-sakét tutoe. Ya kan? Sehingga rusak. Masa orang beriman seperti itu, malah orang tidak beriman tidak seperti itu. Nyoe tanda gagal. Kita watée syariat tentang hana pakai jilbab toh. Watée tameututoe leupah kém-kém tutoe tu nyan tanda gagal syariat di inang grom syariat. Kenapa? Itu gagal ilmu, gagal dakwah. Hana tersampaikan. Kan tapakat ajak ureuëng pada kebaikan. Nyoe sebenar jih nyang peureulée. Nyoe teupeureulee ka jak deungoe haba lôn seubeuna jih. Maksud jih, ata tapeugah nyoe jak tapeubuet ramé-ramé dia. Nibak gadoh tamupat tapeugah mantong, amara bisadakah, au ma'ruf, au islah bainan nas. Itu leubeh elegan, leubeh bersahaja, leubeh baik, leubeh bermarwah. Kan leubeh gét lagée nyan. Nibak lidah nyoe peureuseh lagée kèe na bangke jubé dalam. Ha. Jadi nyang baik-baik. Nabi Musa mantong bak geujak bak saboh uroe ngon sahabat geuh. Meurumpok bangke asée. Memang hai bangke kon mubée. Ha, nyan laén komentar, cara komentar Nabi Musa ngon sahabat laén cara komentar. Kheun sahabat, "Eh, ma leupah kèe bèe bangke asée." Trok Nabi Musa geupeugah, "Leupah tari goe asée, duek ka maté lagée pakai Pepsodent, gleh." Nyan meusikat tantong Pepsodent hantom keunong, ka jeuet keu bangke na putéh di. Leupah lagak igoe asée. Nyang sidroe, ya, geukomentar, "Khép bangke." Di Nabi Musa geukomentar, "Lagak that igoe." Meupakan beda komentar. Ijih geupeugah, peue nyang iteubiet luwa, ata iteubiet luwa nyan peue nyang na i dalam. Meunyoe i dalam brok, iteubiet luwa brok cit. Meunyoe i dalam gét, iteubiet luwa gét cit. Keujeuet meunyoe ureuëng gét até geupeugah teuntang gét-gét gob. Meunyoe ureuëng brok até nyan teuntang brok gob. Idza sa'al mar'u sa'a zannu. Ya, keu meunoe-meunoe keujadian. Ha, jadi nyoe BMU phon nyoe dakwah krisis. Krisis, hai krisis harta. Ya, BMU. Tetapi juga sekaligus dakwah krisis akhlak. Krisis akai. Nyan seubeuna jih peureulée nyoe keu sunnah Rasulullah. Man kan pakat meunan kan? Ha, mita-mita pahala bak pakat-pakat gob. Man keupeue salah teuma? Nyang bék peugah hana até dupo. Boh inoe rumoh nyoe. Meunyoe tapeugah bak sidroe ureuëng, até. Han. Hana mandum ureuëng na stok harta geuh siap untuk geupeugét saboh rumoh, hana. Tapi meunyoe ramé-ramé ureuëng, treb stok untuk peuleueh saboh rumoh. Watée ka kompak menjadi kekuatan kolektif, itu kekuatan yang luar biasa sekali. Cuman barô le nyan apabila droen mandum tem terlibat. Hai tu bak terlibat, ka tem bantu nyoe bak keuchik geujaga kan. Terlibat infak tenaga. Geukorbankan watée. Coba kalau mau. Nyoe keuh seubeuna jih nyang peureulée tabangon. Man bacut-bacut. Nyang bék piôh-piôh. Istiqamah keuh, konsisten, nyan nyang paleng peunteng. BMU nyoe udeb uroe lagée nyoe, uroe nyoe. Kon kareuna watée tapeuphon mangat laju, hana. Hana. Peutama, hana ureuëng teupeu, hana ureuëng setuju, hana ureuëng tem ikuti. Tapi, jangan pernah diam, katakan terus, ajak terus. Maka treb-treb berbeda. Nyoe uroe nyoe kan hana susah lé lagée jameun. Karena Allah Taala di dalam neutegakkan kebenaran dan kebaikan, neupeugah proses sih. Butuh perjuangan. Nabi watée neupeutamong Islam, meudeh Nabi ka watée sigoe neupeugah ka saboh-saboh rumoh jitamong Islam. Saboh-saboh gampông laju Nabi peugah, hana si. Peurtama lé nyoe na sidroe-droe telepon. Nyan syedara nyang dekat-dekat telepon. Nyang laén ipeucroe. Ma hana gét buet Nabi. Kon hana gét buet Nabi, ureuëng hana gét. Maka bék piôh-piôh bacut-bacut. Untuk watée ka berhasil sidudoe barô rayeuk jih. Ha, meunyoe nyoe meunan sibak piôh-piôh. Dan nyang tapeuudeb nyoe, kan nyang peuudeb BMU, peuudeb Yasuk, peuudeb peungurus BMU, kan tapeuudeb sunnah Rasulullah nyang ka lheueh neubangon infak was sadaqah. Jadi, nyoe kheueh nyang peureulée, nyang inti dari ata nyan. Maka nyoe lôn titip BMU bak ureuëng droeneuh nyoe. Udeb. Sidroe pih neutitip bak soe laén lom. Pakat soe laén lom, beutitip-titip ju. Ha, mupakat tamong syeuruga, peue masalah? Ya kan? Nyang lagée geupeugah lé, bunoe lé Walid. Watée maté pasti lakée udeb lom. Watée keuneuk maté lakée, meusiat teuk, teuingat geulampôh lom syeuruga. Lom syeuruga, oh ayo, maka teulat, ka trok droeneuh meulée mama, nyoe bèk lé, pat ka tinggai keuh. Hana kutuwée meuseudeukah, Nabi siat teuk na meuseudeukah lé mandum. Sabab watée meunjelang keuneuk maté, deuh. Deuh nuraka, bagi asoe nuraka, deuh azeub macam-macam deuh. Deuh dosa-dosa deuh. Barô teuingat untuk peubuet keubaikan, lakée siat teuk. Cuma peue lakée? Nyoe ata teungoh kana nyoe pakèk ju. Hai tiga peue peugah. Peue lakée siat teuk? Meuseudeukah. Man pakon teulat that? Dan peugah hana soe peugah, peue hana soe peugah. Tapi dah ureueng lakée seudeukah, ureueng pakat peue hana soe. Memang batat di, teukarab maté barô sadar. Man meunyoe sadar karab maté nyang beurangkat soe sadar. Nyan hana hireuen tu nyoe nyang peureulée beusadar, teuh gohlom rab maté teuh mantong meunoe-meunoe, ci beusadar ju baga. Makin baga sadar, makin gét. Nyoe sadar karab maté, nyang mandum sadar. Ha, peue lom nyoe na, meunyoe sadar, bayah geubeudôh ureueng maté, nyang nasihat geutanyoe, barô sadar. Nyan beurangkat jeuet, kan? Seandai jih jeuet tapeubeudôh ureueng maté, geuyue dakwah, geuyue meuseudeukah, nyan mandum meuseudeukah. Dak jeuet meunan, ureueng ka maté-maté nyoe kan. Ka maté-maté nyan, asai tadakwah BMU nyan. Cok jureueng maté nyang peuduek ju kapai-kapai nyoe geupeugah, "Hai nyan, hai kah bèk lagèe lôn, kupeugah paté bèk lôn, geuta ka teulah ku, geuta nyoe ka kurasa bèk ka rasa lagèe lôn." Nyan insya Allah lam minèt geuakai teuh. Dia geuwoe ju keudeh lom lam kubu. Nyoe sabe udeb-udeb, dia dah geulom tarasa mandum kan. Ha, nyang ban kaji nyan, wallahu a'lam bishawab, bila doa maaf. Sesi yang kedua.